3, 2, 1, 9. Oh, diríomh. Brownar an faoi roig. It's me a choiréir a tíomh mí cheart agus mó roig fioch. Agus hí le mí Scéalta Nuachta Meiriceá sean chin an toras seo ón 5 meán 2010 agus tá mé bean orm féin ríis agus ní sin mar sin chlúdói mé an pictiúr. sé Sléacht an tafadú. An Cogadh leanúnach le ISIS tá thuirigh tuairt le fios go bhfuil na Stáit Aontaithe ag scaoileadh armlóin Digiteach Cogadh le ISIS. Sure tá siad I dtéanann á gúsáid arm rúnda, arm Digiteach rúnda chun córais líonta riamharí na scéimhlitheoirí in Scéalta. In Scéalta a dúirt me. Ha! Agus tá sagam go bhfuil déimhrí leis a bhocail siadtaí rá téaltú isteach sna chórais sin freisin. Ach tá mise a gúsáid in Scéalta agus den deol leis na torpedoes. Tá nuacht bhreise tíocht amach faoi fuadach na Macléinn sin in Iguala in Guerrero, Mexico. sé Chilpancingo dearan ord chathair an chuaige sin, cheantar an Stáit sin agus táthar ag leannacht raibh leis na níl mé gíre caiismirití rá ach níl an focail atá testa bhaim bhar mo hanga chuir dá ríide tá deacracht í focail acham san jobh. Léirsú bin focail a bhí bhaim go bhide dírin. Tá siad ag léirsú in Chilpancingo go fáil. An deacracht is mó le imeacht na Macléinn seo ná nach bhfuil bhunchúis faoi foréigean na bólíní. Níl dabhtar bheith ach gur mhaire na pólíní bhreis agus ceaраcha trí Macléinn in Iguala rábhbliain ó shin í Haváin. Bhí na Macléinn ag gcuid bosan I rud a bhí sách commontas cosúil agus in náit ligint dóibh hímfealaí na pólíní iad mhaire siad rianteacha agus dúadaí siad rianteile. Is chosúil go bhfuil
Pólíní Guerrero dlú cheangailte le mafia Mexico agus mangarí drogaí. Agus mar bhfáir sin tháinig na Macléinn féin ó choláist liberálach nó rá cháil an liberálacha sé. Agus ghlachtar leis mar sin bhéidir go rá bhunchúis politiúil leis an marú. Ach tá an phríomh bhunchúis go fóil, go déhann dá mar roinne é bo bhunchúis seachantach é. Bernie Sanders, tá Bernie Sanders gleannacht a rai, ní dóilem go gheapan éine fiú gampa Sanders go móhí sé an réamh háchan, ach tá sé ag tuairt le fios go bhfuil bheagnach a leith den Pháirtí son a folasathe, agus seo iad folasathe bheadh bhád amach ó Sléacht ó Hillary Clinton, agus tá sé géirí tríd an bheachtas seo agus is feachtas cliste go bhfuil sin focail becheart a bheith ní dóilem go bheici mé sa bhoclóir é ach chábhis san áardú. Níl sé sa bhoclóir ach tá mandatory sa bhoclóir san áardaíoch. Is duine sé sin cúis. Tá Bernie tuairt le fios go bhfuil san áardú aige an dearcha seo a thuispáint a léirú. Dá naireoch sé as an rás níos dearach fórsaí Clinton go bhfuil an Pháirtí iste síos 63. Sanders a rá leis a bheachtas ba sin an thuispáint go bhfuil sé níos chóngarí don 45 nó níos lúná sin fiú. Rud a thiúras an san áardú sin dó an Pháirtí na polisathe librálacha seo churchan cín. Is beag an scéalta spórt de gná ach tá géal beagán seo faoi feardar benam Johnny Manziel. Níl mór an reolalas agam faoi ach is cosúil go rá cháil faoi léthir síno ceireadh bliain nó hin mar imreoir dalraíoch, imreoir den sco. Agus díl spéise se é atá dá réir sin nach bhfuil Manziel in an é féin a díal le foireann garamúil be. Chuireann an scéal seo síos Manziel ina híos seomra glas stocha gurbé tarrington noch an focail tá bhaim tarrington ina fel. Seo an bhauta sin ina ránaítear na himreoirí don chéad bhliain eile. Bhí mé chun an focail aircua úsáideach níl sagún féidir chunne cheap na haircaíochta úsáid. Glúoch beidir
Agus máiliom sa tarint, mar tá si dá darint amachas fórne faoi le. Cibé cha manzíal 3 euro chlaig ag futrail sa siomra glas gan gluoch bith sular Sléacht chlár agus sular léir nach bhuíoch sé gluoch bith. Is cosúil bhfuil feidhmí drogaí ag a freisin agus go bhfuil feidhmí sosialta aige. Ach fós féin is tíl trua é freisin. An tín tá grúpi bheoga éitneacha mhórtha faoi tionchar timpealachta Jaúil, me leis céal. Duine sin rís. Tionchar timpealachta an Muna bhfuil an focail sa bhocla níl mé á lorgar an ríomhaire. Nua chóirí, túair sús chun dáta. Chuir idirhaint don láin jobh. Ghlaci mé le nua chóirí. Ní maiile mé, ach ní ghlaci mé. Dálann scíal mánóir. Ná mar sin. Bhí an focail sin acha mar nó. Cibé, in áitsaní íorgúilta, gníomharaí as na grúpaí éitneacha seo mhórtha faoi tionchar timpealachta an nua chóirithe. Ní léon rud eile le ráthagam. TTIP agus Barack Obama. Rinne Obama agus Angela Merkel freasóchaid le chéile. In ruairt san tuachtarán Obama go raibh buntáistí an chóitheantaithe transatlantaí nua seo TTIP dofréachnatha. San ceart aige tá siad dofréachnatha. Ach do chéan grúpa. Tá bhaid TTIP anbhaintáistúil go deo don na chólachtaí ach don timpealacht agus do jaúil. Seo an fá go gaithí mé seo dhéanana gach lá. Túltóirí, do chúltóirí bia agus i lehéid. Táthar ag túir mar hampla go gcuirfar deire le lipéadú bhia orgánaí le TTIP agus stuff mar sin. Scéalín bheag faoi ghadaíocht siopa sa Port Authority. Cosúil go níoríon gadaithe fhríorad. Cosmidí, chuscíní agus beoid. Agus do réir sin, sé beor go háidethe a ghaite agus mar sin bhí cheart fearre speisialta dhéanana a gusneoir is cosúil. San Francisco dríbleid le chaidúlacht. Agus tá sé ag strachailt freagrathúirte úsáidtear an focail smol sa cheanlíne rud a dhéan thar fóir béidir ach cábhas. Tá an Argentín agus riint cistí fálathe. Cistí fálathe. Bhaíart an focail fála agus do bhocláir chun an termar sin éiscint. Sa réis teachta chóréiteach
go ina níc for a ráis rins airgid agus tharla seo tar éis bhlianta skirmisí agus flústar nach maith focail sin flústar cóchaintinní idir i tír agus na cistí fálathe seo. Bhí sé na chunspóide i lena bhíocha fághád. Spórt arís bhí an bhua ag Golden State Houston. Céir é Golden State deannas agam. Tá Stephen Curry gortathe leon sé routine sé agus tá album nua machchas Beyoncé dar bannam Lemonade agus insan album nua tochlíonn Beyoncé peanfáis nó cráintina aiste agus tugtar le fios gur album an dána go deo agus go divan níos dáne ná mar bheith éineag súil leis. Well sin iad na Scéalta móra don lá sin Aibreán an chuigú lofiche d'Aibreán 2016 agus tá súil agam gur bhain sibh taine bheas idir a dálín mar sin Fáice mé slán agus liv dal an scéal Fáice mé slán liv agus go dtí chéadú réile guim rathtaí oribh go léir. Slán.